Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwatal iman, fottí din fójoror nomaz foitté somot onoráre dhahái di. E fójoror nomaz foribólla áñçi áñçi zai, onoráre dhahái di. Yá onoráre dhahái di fójoror nomaz foitté zaibolla buli aré. Allah tabaraka wa taala ye añáráre zedún nemot diyé, e nemot ekkán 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 gonito sailé goni fúrai no fariyum. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Allah ye hoói diyé, Allar nemot tuáñra gonilé, goniyaré fúrai no faribá, Allah ye hédun nemot diyé. Wallahil azim. Fúañre fúañre ya ikhwani wa ahbabi al kiram, Allar nemotor bútore boro nemot sóna. Cúndor gorí aram gorí gúm zai faron. Gaar mazé aram. Hotá hoi farir, mati farir. Át asé, théng asé, suk asé, demak asé. Hodún maincóttun hoto dilla ocúk biyaram asé, Allah ye añáre héntun basaiyé, alhamdulillah. Át théngó gom asé, añárar gaáyo gom asé, sukó gom asé, demakó gom asé, cúndor gorí gúm zai faijjí. Yar baade yó Allar cúkuriya beca beci hom gorí. Allar cúkuriya beci hom gorí hoilé, yián aññí hoóidde no. Allah ye hoói diyé, إن الإنسان لربه لكنود. Insán zati ibáye Allar nemotor beca beci nacúkuriya goré. Allah ye hoói diyé de, إن الإنسان لربه لكنود. Allah ye beca beci taakid gorí aró hoódde. Insán zati ibáre edún nemot dilúm, e nemot di baade yó nemot hínor nacúkuriya goré. Nemotor nacúkuriya cúde zubane óde no, fottí nizor háte thénge yó goré, suke yó goré, hane yó goré, demage yó goré, gaar rotbol cókti iín ó goré. Aññí onoráre dawot didde, ikhwani, adoror báiyain bóinain, onorá añára beggúne Allar nemotor cúkuriya gorí. E Allar nemot iínoré Allah razi óde héndilla hamor maze estemal gorí. Allar nemotoré Allah razi óde héndilla zagar maze estemal gorón, yiánor nam óilde nemotor cúkuriya. Allah ye beggúnoré toufik douk, Allar nemotor cúkuriya goríbolla. Zeto nemotor cúkuriya gorí, héto nemot baribó. Nemotor cúkuriya zeto gorí, eto nemot baribó. Nemotor cúkuriya no gorídde óile báiyain, deri no, hoddinor bútore nemot ín hárai fele. Maincóttu sukót biyaram ói zagói, datot biyaram ói zagói, gaat biyaram ói zagói. Hondilla moza hái faittó, zendilla miçá óibo uggúa hái faittó. Hoddin bade hái no fare, miçá biyaram ói giyói. Hoto dilla gusto hái faittó, mas hái faittó, hái no farer, gaar maze pressure biyaram ói giyói, dokt biyaram ói giyói, dat zori giyói, áte dóri faittó no farer, thénge áñçi faittó no farer, gúm zai faittó gúm zai no farer, matá gúrar, hoto dilla ói zargói. Kella? Nemotor nacúkuriyar zoriya. Bura bura manúic ókkol dahá za de sukó gom asé, dató gom asé, hát théngó gom asé, aijjó foijjonto bafi sailé kiyólla? Nemotor beci cúkuriya goijjé. Hétolla Allah ye nemot hín loiyaré lamba muddot faida goríbolla Allah ye toufik diyé. Tóile Allah ye hoiyé, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Adoror báiyain bóinain, nemotor nacúkuriya no goijjó. Allar nemotor cúkuriya goró. Allah tabaraka wa taala añáre onorá beggúnoré Allar nemotor cúkuriya goríbolla toufik douk. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.